Francisco, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Charlie, Jomer, Carlos, Rafi, Victoria, Paulina, Logan, Maxi, Mariano, Licario, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Annabel, Antonio, Peter, Willie, Marianito, Hilario, Adelaida, Salvador, Consuelo, Antonio, Trinidad, Beatriz, Rodolfo, Osong, Biring, Bong, Julie, Trising, Glenn, Romer, Marcial Senior, Felisa, Romer Senior, Angel, Lubri, Christopher, Romeo, Edwin, Eduardo, Claire Ann, Dolores, Socorro, Gloria, Mila, Tomas, Fer, Leonor, Romeo, Emer, Carlos, Relly, death anniversary of Raymundo David, Among Francisco Mendoza, Socorro, Andrea, Waldo, Vicente, Anita, Jeronimo, Roberto, Mercedes, Estrella, Federico, Natividad, Regina, Josie, Glenn, Jeremias, Beatriz, Alfonso, Celerina, June, Leonor, Pedro Junior, Rebecca, Victor, Martin, Dominga, Andori, Gloria, Tomas, Leonor, Nicolas Senior, Eliminada, Presi, Corazon, Gliceria, Malvin, Teresita, Paz, Juanita, Magdaleno, Pasita, Angelo, Bernabe, Pasita, Maria Corazon, Jose, Romeo, Santiago, Juliet, Mario. Antolin, George, Milagros, Jose Antonio, Teresita, Zenaida, Josefina, Clara, Nemencio Senior, Jovita, Isaias, Hilario, Carmen, Jose, Lourdes, Angelita, Leo, Ricardo Senior, Manuel, Milagros, Chomel, Kenneth, John, Maxima, Tomas, Matthew, Elitorio, Flaviana, Macario, Dalisay, Alan, Diosdado Senior, Paula, Venancia, Estrelita, Esbelita, Seferino, Estrelita, Jacinto Junior, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Dominador, Fortunata, Victoriano Junior and Senior, Lucia, Nestor, Lucina, Rodolfo, Filomena, Elizabeth, Santa Ana, Teodora, Ricardo, Constancia, Marcelo. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, masaya tamu pung makatipun ngeni anting anak at devotos nang San Nicolas de Tolentino, ban pasalamatan ya't purian ing Dios na king panalangin nang San Nicolas, pagkaluban na katamung dakal a grasya at darayu king nanuman kapahamakan ampon sakit. Tahimik ta pung ibuklat ing pusu tamu king kapasalamatan king Ginung Dios, at anyaduan tamu minsan pa kang San Nicolas ing patuloy na katamu sanang liligtas kaniting pandemya at pagkaluban na katang ngan kapaldanan. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. samban, pasalamat. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sa ing panalangin mi kaniting kafiesta nang San Nicolas de Tolentino. Anti ning e mu apanaligan ing sarili ming kagiwan, makasaup sa kekami ing panalangin niting santung minye kaligayan keka, king bie nang delanan keti king yatu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ing apostol nang Kristong Jesus, agpang king kaburian ning Dios a kekatang Talapagligtas, at Kristong Jesus a kekatang kapanayan. Miparala ya kang Timoteo, ing tune nang anak king kasalpantayanan. Mananu na sanang miyabie keka ing grasya, lunus, at kapayapan a ibat king Dios Ibpa at Kristong Jesus a kekatang Ginu. Pasalamat ku kang Kristong Jesus a kekatang Ginu, uling pigkaluban na kung sikanan para king obrang iti, at uling kilala na ing karapat-dapat ku inyang pinili na kung maging talasuyu na. Pinili na ku ban sumuyu keya, lipat ning migsalita kung laban keya. Ligalig ke at lepas tanganan kanitang minuna. Makanyan man,